Ready to dive into a world where laughter meets respect? In today's compilation, intriguing moments that celebrate culture, kindness, and the joy of learning from each other. From epic fails to unforgettable friendships, these clips remind us that humor can break down barriers and spark conversations. Let's embrace the quirks that make us all human. Enjoy, and good people, I thank you. Apha makothini yekanika eflawa wena hlengiwe kwezikaka wena uphi nosisi? Mama ngelase-ayidini, ngelase-ayidini, ngumntana wakastik, siyamazi, zalelwe bemoduko eNew Bright. So uziva njani namhlanje, mama, ezoziqela phandle ekhapha? Happy ekuqaleni nasekugqibeleni, khathalelanga noba ziwini, ekuqaleni nasekugqibeleni. Ewe, mama. Away gents, meet my new Xhosa friend, uGqeberha. Hayi, kudinga kulinqhele kabani ugqibeka zoqhwaba ngoku eliqhokuva emqolo kwinqhela kabi sana. Yo, Gqeberha ungahambi. Hayi Gqeberha. Hayi. Yayazuki yakundai shwi shwelele. Hayi mani Yazuki, yintoni abuzulise? Yiza nikubhaxabula uthena. Hayi Yazuki, futheke, andisangeni le yakho. Ndiyosela ibhiya, yilwa wedwa. Tyhini. Futheke Yazuki. Sebo, uyandazi? Hayi, ngikwazi but uqhelekile. Oh, okay, mawatsho. Uyamazi izimbo? Ya, namazi tshere yam, ndiyamlala uze. Yasengqondo ngumntu asekhaya loyo yabo. Lo mlalayo wena. Hawu sibali. Bani ntoni? Tsek. Qheleke apha. Hlukana laa mntana wena. Ndifuna ukumanzisa. Siyathandana nje. Sebo, khawusonde lapha. Ngiqala sizimba wena. Sebo. Kumfowuni yakho ngene kuWhatsApp. Izawubuya ngawo yonke le nto yenzayo yomntu wakho. Njengoba ufika nje nalabo popayi bamaphoyisa besindwa ibhamu la esontweni, kanti bazokwenzani? Ngumbatha igama lakho, andithi? Hayi, mina loyo. Okay Mbatha, susiqhela kubi, siva? Masingaqhelani khehla, awuyonto emapoliseni, so susifaka kwibhizinisi yamapolisa. Umlomo usebenzisa ukuthetha, hayi ukuthula. Yima ke, yima, yima, yima sisi. Ixesha lonke mna ndihleli ndisineke, ndiyasineka, ndijola nawe. Yintoni, uthe ntoni? Uthi ngubhuti wakho. Mna nje ndifike ehleli naye, ehlala naye lo mntu ngubhuti wakho ixesha elingaka. Hey, lixesha. Ndiphendule eyiphi? Okay, yima, Uyandibuza yima, ngubhuti yima. wakho, uthandana naye ntoni? Ndiphendule eyiphi Uphendulile, mna lapho? uphendulile athi boyfriend yakhe. Ukile. Undikile ubani na? Yena ukile, ulalile naye na? Ulalile naye na? Ulala naye every day, angisho ukuthi uhlala naye kanti akahlali naye. Andihlali naye. Angihlali naye kanjani ngoba ngubhuti wakho? Okanye uyataka. Iyataka la out iza kuwe, iyataka. Okay, ayingobhuti wami, ndixela ndathi i-boyfriend yam. Eh, Ewe, ndihlala naye ke ngoku. Ke ngoku ntoni na wena, sundiqhela wena mntandini, sundiqhela. Ungamshayi bafo. Ingxaki yazi Joseph, I understand you, bra. Lo mntana lo ndimpha imali, ye bra. Hey. Lo mntana lo ndinxabanise nosisi bakho. Yo, Yazi ntoni bra? You said Mamela. bra, I even feel like I'm a bra Mamela. covering the book. Okay, thula, thula, thula nawe. Mna axela umamam straight xa ndimdala zaba yi-dentist. Ayihlekisi. Ndaqala ngam. Ndayibona uba ndifuna uhetha abantu. Andizohetha abantu. Sisi, mayihloniphane mntasekhaya ne. Ya, nguwo ongene kulive wam othetha umnqunda, ndithi mayihloniphane. Andiqali ukubona amabele made mna, ingathi yimitya yeteki. Akulingi undiqhele kabi, beva. Le meseji iya kunjomane wezwe nakulo nosi uthetha naye kulaa live wakho. Ne usebenzisa nale nto uyenza apha entloko, ii-five ezo uzisebenzileyo zifake. Yitsho kum ndikufakele imali yokwenza intloko wena, uyeva? Ungathi kongenamali yokwenza intloko ubundingxolela nquni. Ezinyawo ndingena phaa, uneenyawo eziqinileyo ingathi uqhuba itrektali. Andiqali bona ntombi zaseNgqamakhwe mna. Ungandiqheli kakubi. Le nto le inobuso obude asisipili nquni. Enyinyinyinyi kunjomane ya ke uzawutrenda kuyeva, ndithi ufuna utrenda. Ndiza kutrendisa ke mna kuyeva. Utsho ngezipejeje ngathi yikostina yaseLisuthu. Ufike nini apha sondibona ukuthi ndiyabila nje? Ndifika ngoku apha xa Ah man, get away man. Ndifika ngoku apha. Hamba utye iglasi, hamba utye iglasi man. Hamba. Tshisa iglasi, yeva? Jonga safundiqhela sani. Jonga sani. Sukundiqhela sani. Yazi. Ngazi kangakanani. Kangakanani? Jonga. And good people, I thank you.